Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang gue mau unboxing helm nih. Helm yang terkenal di ranah bumbu, namanya helm NHK. Ini harganya sekitar 370. Ini gue belinya sih di pinggir jalan, di toko-toko kecil aja sih. Kalau toko besar kemahalan. Oke, sekarang kita buka aja ya. Ini ada bungkusnya kayak gini. Gak dapat kotak ya? Hah? Gak dapat kotak. Enggak dapat kotak. Enggak tahu penjualnya medit. Biar nanti kalau meninggal dapat ajab. Oke guys, sekarang kita buka helmnya. Wah, amazing. Ini dia guys, helm NHK warna black dog. Seharga 370.000. Oh, kita dapat ini. Apakah ini stiker? Buka. Nah, kita buka ya guys. Bukan stiker guys, cuma ada tulisan warning. Petunjuk perawatan helm berwarna doff. Oh, di sini ada petunjuknya guys. Apabila kalian membeli helm seperti ini ada petunjuknya di sini. Ini dilihatkan semua secara detail. Mungkin kalau kalian mau kelas info. Oh, di sini ada helmnya sang juara. NHK Helmet Character. Helmnya sang juara. Ini helm yang versi apa? Tulisnya guys, helm versi Predator. Isolasinya, oh ternyata dikasih busa ya. Biar gak lecet. Iya, ini kalau di rumah buat nyuci piring enak ini. Serbaguna. Kita coba. Wah, ganteng helmnya. Helm level 3. Keren. Ya udah. Oh, ini ada plastiknya guys. Ini ya buat ngeliatin aja kalau gue habis beli helm baru. Ya udah. Ya, penutup. Sekian dari review Sekian dari unboxing helm NHK ini. Salah hilafnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.